Bundì a ducj! Bundì a ducj! Bundì, Toni! Bundì! Cemût stâtu? Ben. Ah, ai gust. Sâstu che jo o ai la mail? La mail? La pueste eletroniche tô personâl? Sì, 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 sì. Ma e sâstu doprâle? No. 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 Beh, alore ti insegni. Sì, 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 sì. A man drete, adalt ca sù. Viodistu che chi al è scrit Gmail? E dopo al è scrit Va dentri. Fasìn clic chi. Velu chi. Mi dîs: dopre il to account Google. Alore, jo lu vevi za scrit prime, però pues ancje tornâ a scrivilu. Alore, Toni pont Surisin, che al è il to cognon, caiut icodroipo.edu.it. Cumò lin indenant. Mi domande la password. Alore chi o bat la password che nus à dât l'ufici di scuele. E che e je par ducj compagne. Alore, chi cumò o cjatìn un contrat che o vin di firmâ. E al è scrit dut par inglês. Però podìn fidâsi parcè che al è za stât controlât dal nestri ufici. Cumò mi domande: cree une password. Atenzion a cemût che si cree la password. Par fâ una password une vore dificile di indovinâ par chei altris, podìn fâ cussì. Duncje, dopre, atent che ti fâs un elenc, eh? Almancul vot caratars, letaris minusculis e maiusculis, numars, caratars speciâi. Provìn a fâ un esempli. Alore, par fâ une password o podarès inventâmi une frase. Par esempli, a Codroip o ai une biele cjase. Pont esclamatîf. Viodìn ce che al sucêt se jo o dopri la prime letare di ogni peraule. A Codroip o ai une, scrivìn il numar, biele cjase. Pont esclamatîf. Viodìn se and è vot. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet, vot. Perfet, o ai vot caratars. O ai di confermâ la password. O ai di scrivi la stesse password di prime. E cumò i dîs: cambie la password. Cjale, Toni, ti è rivât un invît. Prove a fâ clic parsore. Ah, sì, viodìn, viodìn ce che al è. Cjale, fâs clic sul link. Sì! Però lei prime ce che al è scrit parsore. Alore al è scrit: fâs clic sul link par disegnâ un pessut. Clic sul link. Viodìn ce che al è. O vin une pagjine di presentazion. Alore, o podìn eliminâ chescj doi retangui li che al è scrit e podìn disegnâ, forse. Lassimi, lassimi, o voi di disegnâ jo! Benon, ma sêstu bon? Sì, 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 o voi sù inserisci, o voi sù forma, sù forme, e o cjati une forme che mi plâs. Cjale? Oh, ce brâf che tu sês, Toni! Propit brâf! Compliments! Cjale, cjale, al è deventât ros di bessôl! Cjale li sù parsore. Viodistu che al è un L? Se tu passis parsore, ce sucedie? Line surisute! Ah, ce je che al lavore cun me! Ce biel, cussì podìn fâ un lavôr biel, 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 insiemi. Ah sì, è vere, le à invidade ancje jê, viodistu? Alore, tu tu fasis une part dal lavôr e jê a fâs une altre. Sì, cumò o scrîf. O scrîf mandi. Viodìn ce che al sucêt, se jê mi jude. Viôt, à copiât e incolât un altri mandi. Ce biel! Ce biel! Bon, jo us saludi, us lassi lavorâ. Mandi! Mandi, mandi, mandi!